Vasa var ekki, sandur né sær, né svalar unnir, jörð fannst æfa né upphýmin. Gap var kinnunga, en gras hvergi. Svá hlætt sem loft vindlust og heims vafurlogi. Þetta svo fallegt að maður getur ekki sagt neitt meira. Kinnungagap höfu skepnundar. Stóri smellur, Bangus Búlbus, stór smellin hugmynd. Vita vísindamenn allt hana. Hvaðan þessi hugmynd komin? Hver framkvæmir hana? Tókum brot úr sekundu? Hvað dökka efnið? Og hvað dökka orkan víðfeðma sem alls ekki á sköpuðu sviði? Lærum hjá Dr. John Heikelín. Við skulum nú vera á jörðinni. Skilningavitin eru streituvaldarnir en við getum ekkit kennt þeim Því þau eru svo neðalega í sköpunarkeðjunni. Þau samsvara höfuðskepnunum 5, Mahabhuta. Og auk þess eiga skilningavitin ekki að stjórna huganum okkar, heldur öfugt. Við eigum að vera með svo altæran mannlegan huga að skilningavitin ráðskist ekkit meðan. Skilningavitin okkar nema gungni á gungni ofan. Til þess skóp ég mér þau. Þau gleðja hugan samviskusamlega með gungnis, gúmulaði og göfum sem þau færunum. Hann óseðjandi, síhugsandi, sípælandi, þyrstir í fróðleik og annan leik. En vitum vonandi að hugur okkar hefur fíngjarða hæfileika til að finna vitund. Eitt bera athuga, hugurinn okkar eigin sköpun. Amkar, ég bý mig til, finn mína ásköpuðu vitsmunni og svo bý ég til huga. Og fer ég þá að hugsa. Þessir möguleikar fyrir hendi úr ginnungagapi komnir. Hver á að stjórna, ég eða hugurinn? Ég ekki kóngurinn, ha? Húsbóndi hér á bæ? Þetta mín hugmynd í upphafi og ég ber því ábyrð á öllu þessu bröltu mínu. Á undan höfuðskepnunum og skilningavitunum sköpum við hugan, manna. Á undan huganum, svinn, vitsmunni, búd. Á undan því öllu, fyrst, einstaklingsvitund, ahankar. Ég bý til þetta ego. Ahankara, ég, kar, gera. Þetta sem svo skyggir á það sem við erum í raun. Ég sé þig og þú sérð mig, en við sjáum ekki að ég ginnungagap og þú ginnungagap. Nútíma vísindamenn fundu höfuðskepnu og voru að honum æðislega kátir og montnir og sögðu Gamla módeli var jörð, vatn, eldur, loft, en nú höfum við fundið fimmta efnið sem var ekki vitað áður. En það nú ekki rétt. Maharishi, indverski eðlisfræðingur mikli, bendir á stönsu í ævafornu vetum. Búmir Apo, Analo Vajú, Kam, Mano, Búdýr Evaja, Ahankar, Iti, Me, Pina, Prakritir, Astadaha. Jörð, vatn, eldur, loft, rúm, hugur vitsmunir, Búdýr. Ég geri mig, Ahankar, ég bý til einstaklingin mig. Náttúra mín sem skipt í átta. Bhagavad Gita. 7. kafli 4. stansa. Þetta hefur alltaf verið vitað í þúsundir ára. Gleymst hjá okkur hér á myrkum öldum og nútíma vísindamenn að endur uppgötva ýmislegt voða montnir auðvitað. Mömm háskólinn hefur handa okkur nýjustu vísindi jafnvel fjarnám handa öllum og rannsóknir innan vitundar. Grundvallar munur á aðferðafræði. Hlusti nú og skilji þennan reygin mun utanfrá og innanfrá rannsóknir. Vísindamennir okkar hafa mjög skoðað efni utanfrá og fara innar og innar í efnið, en sjáandi menn sjá allt út frá vitund. Sjá hvernig aðeins vitund er þeir sjálfir og sjá hvernig við sköpum okkar heim úr eigin vitund. Vísindatækin og tólin nema efnisheiminn, allt honni hverfula kvarta og menn spyrja sig í hæstalagi hvað þarna sem við nemum ekki. Einstein var viss að samsviði væri þarna, en Einstein gat ekki vitað að það ég sjálfur. Hinn eiginlegi ég, en menn sjá það bara alls ekki. Ég sé efnið og ég að rannsaka efnið og fyrirbærin í heiminum. En hvernig á ég að vita að flottu augun mín sjá ekki hvað ég í raun? Höfuðskepnan rúmið, Akash, Kung, þrírfjórðu að stærð miðað við hina fjórar, sem eru þá til samans einn fjórði. En með augunum sjáanlegur efnisheimur lítið brot af öllu.
Efni kvíðadoppan og fjólubláu höfuðskepna hlutfalla myndinni. Akar að hluta skapað, að hluta óskapað. Raunar fyrsta höfuðskepnan, ekki fymta. Óðins vila vía reyfing skapar rúm, eter, akar. Þetta byrjar þannig í gapinu. Í bók Maharishis Mahesh Yogis, On the Bhagavad Gita, chapters 8-6, A New Translation and Commentary. Til dæmis á blaðsíðu 471-494 allt þetta og meira til. Þessi gita það sem maður, óuppljómaður maður, getur skilið með kollinu sínum. Fyrst, þegar hann í raun kominn fram yfir fyrsta kafla Hávamála, fram yfir lotfofni, yfir í rúnatal í skilningi. Hér eru fyrstu sex kaflarnir af 18. Raunar kominn út sá sjöundi kaflinn líka. Svo þegar heimsvitundin hækkar, gefur Maharishi okkur fleiri og fleiri. Þetta kemur allt smátt og smátt, því miljónir manna hafa lært TM tæknina. Og Global Country stefnir að 8.000 til 10.000 braminum og punditum í jókaflugi saman. Þannig ég til að hækka heimsvitundina. Hreinsa út streitu og grugg, samræma. Kvadratrótin af 1% fjölda jarðarbúa, sá fjöldi í kröftugu jókaflugi saman reglulega. Íslensku doktor í stjörnumfræði sagði, heimurinn var til úr engu og heimspekingar eiga enn eftir að útskýra hvernig eitthvað getur orðið til úr engu. Auðvitað sjá ekki augu hans að hann ginnungagap og hann veitu þetta ekki að hann það, skapar þennan alheim úr ymi, aðeins, í sínum klára, kolli. Hann jú aðeins menntamaður, skilur ekki meira. Hefur menntun ekki náð lengra en þetta hér og nú á Íslandi, þótt prógráður fínar, fáist. Vitum við nokkuð að alheimurinn bullandi bóla freyju og að hann innan okkar því við erum vitund? Vitum við nokkuð að heimur ekkert nema gungnir, kvarkar og fös og agnir sem við búum hann til úr í heilanum okkar? Við skulum leggja auga að vefi til að sjá og skilja hvað mýmir mann. Hefur einhver sagt okkur að ormagöngin hans rata eru greiðfær? Þegar maður bregst í ormslíki og bregður sér í hnýtbjörg, smýgur inn. Í hamingju leitinu ævarandi. Hugurinn alltaf að leita hamingjunar. Það ekki nóg að bíða. Henni rignir ekki utan hnýtbjörga. Kennarinn kemur ekki til nefandans. Gunnlöð ekki til óðins. Heldur kemur nefandinn til kennarans. Óðinn til Gunnlaðar. Þegar hann tilbúinn, til að fá æðstu þekkingu. Gunnlöð kemur ekki til okkar með mjöðin dýra, heldur við til hennar. Og það þarf að bölverka Bínu Pons. Hvernig? Hvernig kollum við í rata og byggjum hann að gera ormagöng? Við gerum það með því að nýsast niður. Hann býður okkur þar með göngin tilbúin. Þetta kjarninn í fornasið, hið eina sem skiptir máli. Og alltaf sjálfur leið þú sjálfan þig. Hismið og umbúðirnar Orðin og útskýringarnar, allar flottu myndirna mínar, allar þessar skræður, aðeins til að fá okkur til að líta í þessa áttina. Raunar aðeins 180 gráðu umsnúningur í hamingjuleitinni, beygju umferðamerki. Hamingjan ekki þarna úrti í hverfuleikanum. Hún hér inni í hnýtbjörgum, í glaðheimum, í ægi, í orku hlaðinni kyrðinni sem við erum. Ymir og gungnir, það sem veröldin Í besta lagi smá agnir einhvers konar klumpum og stangli, svona sólkerfi og þannig, svo dökkt efni og mikla dökka orkan í alheimunum okkar. Okkar hugsanir skapa okkar veruleika úr þessu óhöndlanlega finniríi. Ritjo Achari, Parmivíóman, Jasmin Deva, Arihivise Nishetu. Jastanna veta, kem Ritja Karishati. Ja í tadvitu, taime samasate. Fyrsta lína. Vers vetana eru í hinu óskapaða, í gapinu milli atkvæðana. Þar sem fylgdin, fullt atkvæði A, fellur saman, aksara, innan tífatúns. Þar búa tífar, deva, devata. Þeir gjósa, íslensk hugsun eins og hverir, eru hvati að skapandi vitsmunum, sem eru náttúrlögmálin. Hvatar að og orsök alheims þess skapaða. Tífar bera ábyrð á því að sköpun verður möguleg. Þriðja lína, sá maður sem ekki hefur meðvitund sína vakandi gagnvart þessu sviði, skapandi vitsmunum, tífatúni, fær ekkert út úr vetunum, aðeins orð og hljóð en skilur ekki. Hvað segir honum svo sem sannleikurinn sem þar settur fram þegar hann veit ekki einu sinni að hann vitund, sannleikurinn?
Hann ekki sjáandi á að allt vitund, ekkert annað Hann lifir í efnisheimi og skilur ekki annað en það sem augun sjá. Hann les orðin en það ekki að vera læs. Gapið milli orðanna. Fjórða, en þeir menn sem þekka þetta svið tilverunar gapið af eigin raun, hægt að yfka TM-tæknina og finna þannig þetta svið, þeir öðlast kyrð og orku, skilja heildi lífsins, hafa þekkinguna í sér. Orð mér af orði, orðs leitaði. Sköpunin fyrir ekki fram í orðunum, hljóðunum, heldur úr gapinu milli þeirra. Úr A, sem fyrsti stafur ríkvetu, þegar A fellur saman, xare, innan eindarinnar. A kemur úr punkti, víkar út í óendanleika og hverfur aftur, fellur saman, í punkt. Sköpun úr gapinu milli orðana. Mímir minnið allt. Allt auðvitað eindin. Og svo minnið að við hún. Ekkert annað Mangi veit, engin þekkir, dýft mímis brunns. Óðinn og mímir verða ekki tvennt við að óðinn öðlast það sem mímir man. Ég man, endurheimti minnið smriti, að ég ginnungagap. Ég enn meira einn þegar því náð. Sá sem man verður ekki tvennt. Ekki ég þá aðeins einn, heldur allt. Þetta að leggja auga að veði, verða alsjáandi eins og sáka. Sarvardar sín, pasjate. Ginnungagap vísar aðeins til sjálfs sín. Vitund ég. Ég þar með sjálfsvísandi. Ég hverfist innan eigin náttúru minnar og skapa aftur og aftur. Prakritum svam að vasta pía. Vissri djámi puna, puna. Bhagavad Gita, 9. kafli, stansa 8. Þessi Gita sem sagt það sem maður, óuppljómaður maður, getur skilið með kollinu sínum. Ef hann í raun komin fram yfir fyrsta kafla Hávamála, fram yfir lotfofni, yfir í rúnatal í skilningi sínum. Hljóðvetanna ekki skiljanleg óuppljómuðum manni og hann veit ekki að það ekki orðin, hljóðin, heldur gapið milli þeirra sem allt. Ríkvet brjömmun, ginnungagap. Sama veta rishi, óðinn. Jatjúrveti devata, vili. Adharvavet tjandas, vjei. Auðvitað hver sig heildin, því ekkert annað en eindin Visnu Shiva Brahma kyrð kraftur sköpun. Atvið, Brahma ekki sama Brahman, Brahmatma. Svo breytist við sandi. Brahmin svo maður sá, atvið skilning ríkstölu, sem flytur þekkinguna áfram, mann fram að manni í þúsundir ára, maður sem kann vetur og skilur. Sá sem fæðist Brahmin, fæðist til þess karma síns að flytja þekkinguna tæra. Fáir komnir svo langt á þróunabrautu sinni. Það dýrmæt manns ævi. Hvað svo þetta áttfalda hvað, astadaha, áttfald, áttföld náttúra endarinnar sem skipt náttúra? Þrennt í sköpunarferlinu fíngerðara og fremra höfuðskepnunum 5. Höfuðskepnunum maha búta sem skilningavitin 5 samsvara. Og verður til á undan þeim. Tilurð einstaklingsvitundar að hann kar að búa sig til fyrst. Hugur, svo, greind svinnur vitsmunir, komið þrennt af 8. Allt eindin mikla. Hún breytist ekki við svona skrauteld að blís. Hún kyrð og kraftur svo mikið sem loft lætt. Og á hreyfingu innan sjálfra sín iðandi í fullkominni reglu. Allt í heimi hefur þessa reglu. Ginnungagap aðeins ginnungagap Við erum ginnungagap. Ginnungagap ber mörg nöfn í munni hinna vitru. Hér regla, hér möguleikar alls, óendanlegir möguleikar. Það raunveran, grundvallar raunveruleikin, ósýnilegt veraldlegum augum. Sjónin jú samsvarandi höfuðskepnu. Skilningavitin virka í verslu. En ekki í grundvallar raunveruleikanum. Ég gerir ráð fyrir að þið skiljið þessa formúlu eðlisfræðinnar, svo ég þarf ekki að vera að útskýra hana hér. Ginnungagap framhald, sjálfsvísandi, vísar aðeins til sjálfsín því ekkert annað Ósigranleiki, fullkomið jafnvægi, óendanleg kyrð og óendanlegu kraftur, fullkomlega vögult innan sjálfsín, allir möguleikar náttúrulögmálna, einfaldleiki, óskapað, samræmandi, endanlegt samræmi.
Tær þekking, svinnur, óendanleg skipulagshæfni. Hið fullkomna samræmi, sameinandi, sæla ananda. Sjálfsk nótt, sjálfvissi nótt allt. Óendanleiki, frelsi, óendanlegi möguleikar. Innan ginnungagapsbúa allir möguleikar. Ætið í framfara átt, ekkert neikvætt til, nærandi, ódauðileiki, gerir allt altært, hreinsar brott allan grugg og ótærleika, óendanlegir sköpunarhæfileikar. Ginnungagap ber mörg nöfn. Framhald. Sjöt ofur símis, superstring fíld, vitund, æðra sjálf manns, ég gefin óðni, gefin sjálfu mér. Hið takmarkalausa óendanlega eilífa samræmi, eind. Er þið eina sem allt saminað í því. Úr því myndum við huga og svo efni. Samsvið allara náttúrulögmála á ensku Unified Field of Total Natural Law. Stjórnarskrá alheims tilveran. Glaðheimar óendanlegrar víddar og tímaleysis. Ægir tærrar vitundar. Atmabirum. Allt innan ginnungagaps því ekkert annað Vitund okkar ginnungagap. Sjálfsvísandi vitund innan hennari ferlið óðin vilji vegi vilji óðin. Fullkomið og flekklaust, tao, satjit ananda. Samsvið óðins vila vía, samhita, rishi, devata, chandas, á vísindamáli Unified Field, Hilbert, Observables, States. Eind, uppurni alls, hæfileikin til að skapa. Setur allrar þekkingar og reglu, ragna sjöt. Himnaríki, himnaríki á jörðu þegar að menn eru uppljómaðir. Tómið mikla, móður kviður heimsins, raunveran eina, hið helgasta, fyld, fylling, púrna, allt í því og ekkert annað úr því kemur fyld. Sannleikurinn eini, og fleiri nöfn finnast í fornum menningarheimum og lifa enn í dag. Nú hljótið að skilja hvað ginnungagap Svo nýsumst við niður og lifum það eitt hríð, laus úr bunnunum og gungni heims. Já, þá veitum við það, svo mörg voru þau orð. Kroppurinn okkar gungnir, fallvalt og hverfult efni, það að segja smák gungnis klumpar. Við hamkar, ég bý mig til sem einstaklings, búg, vitsmunir, manó, hugur. Plús höfuðskeppna 5, mahabúta. Og látum nú ekki skilningavitin stjórna huganum. Nú vitum við of mikið til að það gerist oftar. Þegar við verðum altær, sinn okkar kát, sinn það síjan óstífluð, kemur af sjálfu sér sem auka afurð að við látum ekki glepjast af glingri geimiskerða lengur, aðeins njótum þess og erum þögult vitni alls í heimi. Stefnum ekki í rímþursa líf. Við þekkjum nú lokfara lundin barra. Gnótt færa okkur gná og fulla. Við sáka hinn sjáandi, alls sjáandi, vitni alls sem út glugga valallar. Hvað múspels eldurinn? Eitur dropar elli fáa. Hvernig kviknar ymir, ættfaðir hrímþursa? Mjög vantróð andlega séð. Eitthvert þróunarstig sem við gerðarnar ættum að þróast frá og úr. Auðumbla, bráðunandi hrím, sem auðumbla sleikir sér til lífs. Og búri okkar, og besla, og burr. Búr, búrva, sanskrít. Ginnungagap kyrð dýpisins. Svo hefur það yfirborðsöldur. Það á eilífu yði og það getur gárast, þótt að breytist ekki spor við slíkt. Ginnungagap þekking á reyfingu, kyrð og kraftur í senn. Sívökul kyrð og kyrðar vökult svið á sig komulag. Öldur og hafi í raun hafið. Sá maður sem vinnur út frá ægi, dýpi vitundar, hefur stjórn á sínum fögru ránardætrum. Skilningavit hins tæra manns eru undir hans stjórn en ekki öfugt. Hvítir hestar fyrir vagni Krishna, vagn sem sama og líkami, tákna þennan tærileika. Rúmið, Akash, Kham, verður til á eftir huga, manas, sem númer 3 af 8. Fyrsta höfuðskepnan, Akash, þar sem rúm möguleiki á hreyfingu. Höfuðskepnan á hreyfingu loft, verður til í rúminu. Þar sem hreyfing möguleiki á núningi sem myndar hita sem verður eldur, ljós, hiti. Þar sem hiti getur orðið bráðnun og höfuðskepnan vatn fljótandi. Þar sem vökvi getur storknað, þar verður jörð. Heimdallur heyri grasi gróa og ullina vaxa. Hann hinn fíngerðasta heyrn, fyrsta skilningavitið af 5, sem samsvarar rúminu.
Heimdallur þrír fjórðu skapaðra höfuðskepnana. Atvið í þessari röð. Fyrst heimdallur, hræsvelgur, hræsvelgur eða hræsvelgur, velgur hjálmseti, Kári eða loftaflýta sér eins og það heitir á fróni. Hann á við tilfinninguna, snertinguna, annað skilningar við okkar að fimm. Ullur, bál eða logi eða hrýmnir, eldur, hiti á við sjónina okkar. Vitti, sær, gælunafn víðis sem sævar heiti, bróðir vinds og elds, bragðskinn. Móðir jörð okkar hlöðin, ilmand, lyktarskinn. Ég held að náttúrulögmálin og guðin sem forsetar þeirra séu nefnd í hverju einustu kálfaskræðu. Nú gætum við hafa orðið ólæsuna að bráð því orð eru aðeins hismi sem varðveita kjarnan. Hugtökin gætu verið orðina klissjum sem við vitum eiginlega alls ekki hvað eru. Klissjur eins og trú, kredi, kredda sem stoppar í hugsun sannleikan. En varið ykkur, erum ekki hann. Hugsun sannleikan leiðabók strætó. Ríkvet möguleikar alls sem svo finnst í sköpuðum alheimi. Allt fylgir nákvæmri reglu og nákvæmum lögmálum. Eind verður margt, en áfram eind. Og þessi svokallað sköpun Freyju og okkar hefur ekki áhrif á hana. Þetta byrjar allt í tífatúni, samsviði allra þessara margumrættu lögmála náttúrunar, sem við áttum okkur eftir vill ekki á hvað eru. Til paraprakríti, æðri náttúra, og prakríti, náttúran sem sjónin okkar nemur, alheimur okkar. Hvert eitt upphafs lögmál markfaldar sig og endar í óendanlegum fjölbreytileika sem allur sem einn fylgir sömu reglu. Reglu sem fyrir hendi í kynungagapi. Annars væri ekki neinu möguleikar sköpunar. Rán rögn reygin þýðir regla. Þessi fimbulmikla regla úr eind í alheim. Hvert eitt lögmálana springur út í ótal á mjög skipulaðan hátt. Sjá Tony Nader, Human Physiology, blasið 56-57. Sú innmikla regla sem sagt fyrir hendi í kynungagapi. Þess vegna finnst regla þessi í öllu í alheimi. Reglan kynungagaps. Lögmál, kisa verpir ekki eggjum sem eru fuglar eða eðlur, heldur eignast kisa alltaf kettlinga. Sáka með rætur í leðju, táknuð sem lilja, lótus, dafnar upp í sólina. Náttúrulögmál. Hver gjörð á sér jafna mótgjörð urður verðandi skuld? Svo sem við sáum munum við uppskera. Náttúrulögmál. Hvert sem við lítum finnum við þessa fullkomnu reglu. Við getum reitt okkur á hana, við treystum henni. Aðeins apaskapur mannana riðlar þessari fullkomnu reglu og maðurinn fær skuld gjörða sinn í hausinn fyrr eða síðar. Fjölbreytileiki veraldar með öllum sínum andstæðum og tvískinungi stenst ekki án gapsins. Alheimur þennst út af ógnarkrafti. Náttúrulögmálin næra og uppihalda öllum alheimsgungni, orku, efnisögnum. Að lokum verða ragnar rök. Alheimurinn þessi okkar þá ekki lengur. Þegar fjölbreytileiki, fjölföldun, myndast frá hendi náttúrulögmálana, guðana sem þeirra forseta sem eru ábyrgi fyrir allri reglu heims, verður umbreyting úr einu í annað. Ekkert skapast í raun aðeins umbreyting á sér stað. Hið gamla ásikomulag eyðist, eyðilegst, leið grundvöllur þess að hið nýja tekur við. Allt breytist úr einu í annað, ekkert nýtt undir sólinni. Endalaus ferli, alheimurinn okkar þenst út, helíum og vetni breytist í önnur efni. Óðinn vilji við ég, Freyja, jötnar og svo dans náttúrunar. Sattaguna, sannigunni, rajaguna, rasjugunni, tamaguna, fámgunni. Lögmál sköpunar og lögmál eyðingar vinna saman á fullkomlega reglubundin hátt, breyting, ferli. Við sjáum reglu í hreyfingum reikistjarnana í okkar sólkerfi. Verk guðanna samkvæmt heiðnum góðsögnum. Reikistjarnana bera raunar guðanöfnin. Þessi regla í okkar líkama einnig, í öllu sem lifir og hrærist. Við sjáum hann í sólkerfum, hvert sem við lítum, í alheimi okkar. Allt gerist í þeirri reglu sem sjáendur skilja, sjá, frá upphafi til enda. Fyrir hendi í gapinu. Nákvæmlega eftirmynd þess. Kynungagaps, reglu, athuga Dr. John Hegelin. Nútíma vísindi vita einnig að hægt að reikna allt þetta út. Stærðfræði kerfi, formúlur, fyrir hendi. Þetta sem kallast vísindaleg sönnun. Þar sem hægt að framkalla ákveði ferli, fyrirfram vita ferli, með sömu tilrauninni aftur og aftur og alltaf sama niðurstaða verður. Nú fyrirfram vituð
og þá orðin vísindalega sönnun niðurstaða. Það sem við gerum í þundarflæði í þágu framþróunar, hefur jákvæð áhrif á allt og við fáum góða skuld. Hver sú einasta gjörð sem skaðar eða riðlar jafnvæginu á óæskilegan hátt, færir okkur óheillavænlega skuld. Hvert einasta lögmál náttúrunar virkar á sviði áhrifa og afleiðinga. Sá, uppskera, gjörð á sér mótgjörð af jöfnu. Hugsanir, orð, gjörðir mannana sem ekki halda uppi fimbul flæði þundar, verma þýðir það sem uppi heldur. Hvað eina sem ekki stiður framþróun og þann ægikraft framþróunar sem við ekki getum skilið fullkomlega, með okkar litla sæta fullkomna heila og öllu flottu rannsókna tækjunum okkar, svefnþorni stungið. Hefur ekki stuðning náttúrunar þegar út af brautu þróunar og stríðir gegn flæðinu mikla, fitar fenri, drómi, doði, drungi og læðingur, auðlagangur, rusl. Það hristir náttúran af sér. Allt fyrirfram vitað, skilið, vegna þessarar miklu reglu sem allt fer eftir, en samt hefur maðurinn frjálsa urði, frjálsan vilja. Því fylgir mikil ábyrgð sem við verðum að gera okkur grein fyrir. Loki, manginn, á gelgjuskeiðinu. Flott föt og ytra útlit mælikverði á hver flottu maður Mentun hefur brugðist ef unglingarnir lifa ekki annað en yfirborð. En sem betur fer eru nú skólar víða veröld með vitundaþroska mentun. Þegar nýðst á náttúrinni gerum við stríðan tón, stríðum gegn náttúrlögmálunum. Misþyrmum þundarflæðinu. Niðurrífandi öfl ná undirtökum. Og það kemur í hausinu okkur, eins og við sáðum. Sem sjúkdómar, slys, tap, misheppnaðar tilraunir til verka. Þjáning. Áhrifin ekki aðeins á líf einstaklings heldur í umhverfinu og allt. Gremjum aldrei góð að oss, eigi kann slíkt glapræði góðri lukku að stýra. Vada pitta kaffa. Copyright Dr. John Heikelin, heimsfrægur skammtaeðlisfræðingur spinn. Sem til úr höfuðskepnunum 5. Í Valhöllu eru andhrímnir, eldhrímnir, særhrímnir. Hrím táknar hér tærleik. Hér, uppljómaðir, bregða menn sér í ormslíki daglega. Þetta danskur silfurforngripur. Ginnungagap þekkt sem mímir, sem ríti, minni, smara, það sem munað Mímir og óðinn sem einn, minnið, sá sem man, það sem munað áfram einn, þríend. Tengslum sem einhvers konar minni, Milli dýpisins og yfirborðsaldana viðhaldið af tímum, devata, höftum og böndum. Engin raunveruleg tenging Höft og bönd svins gjósandi hverir, kvatar, svins eldgos. Hinn mikli skilningur og þekking á hreyfingu. Hinn mikli svinnur á hreyfingu. Til viðhalds tengingunni milli öldunar og dýpisins og útþenslu veraldar sem Freyja puðraði upp. Minnið tengir innri kyrð og ytri ókyrð. Okkur, eiginlegu, sjálf, við okkar líf. Það hægt að skilja ægi, ginnungagap, sem mými. Þegar talað minni í þessu ægi djúpa samhengi. Hver mannleg hugsun sem alda, ránardóttir? Hvaðan kemur hugsunin? Hvert mannsins líf, æviskeið, sem alda, ránardóttir? Hvaðan kemur lífið? Hver lífandi maður og jörð alda í ólgu darraðardans heimsins? Engin alda til án hafsins. Engin maður lífir án ginnungagafs, hann það. Ekki stenst án upprunans eindarinnar, allt hún, sem verður áfram eftir Ragnarök. Ekkert annað Mantra bremunjör vita námat heiam. Hljóð og gapið til skiptis, alltaf til skiptis. Hljóð gap eða Gúnir gap. Af orði mér orðs leita. Þegar menn nýsa niður og falla aftur þaðan, hafa málvísa 138 og áfram, upplifa þeir þetta sama, gapið, aftur út í hugsanir, gapið, aftur út. A sarfavak. Öll hljóð og orð, í og úr einu hljóði, orði, atkvæði. A. Aknim í le. Sem svo fjölfaldast í 192. En allt verður til úr gapinu milli orðana. Sjá Tony Nader, Human Physiology, blaðsíða 50 og 67. Nálægð við ginnungagap veitir óendanlega gleði.
Það eru glaðheimar vitundar. Þar öll þekking. Þegar nefendur skilja að þekkingin í þeirra eigin vitund, sem undirrót allrar þessarar óhöndlanlegu veraldarinnar fegurðar, verður mikil gleði. Nefandinn, það að nema, námsefnið, þríeind. Þá eru hæg heimatökin. Vitundarþroski næst. Við nemum upp þekkingu. Veröldin mithja. Mithuja, mithja. Grísku mithos eða mithosis. Bara lítil saga sem stenst ekki sem raumuruleg. Ekki alveg sönn, skálduð, álfasaga og undurfalleg. Gersamlega út í hött að hafna veröld. Hér okkar tækifæri til að ná fullkomnun. Veröldin eins og við erum og þá breytum við okkur í það sem við viljum að veröldin sé. Það sem við viljum að aðri menn geri okkur skulum við þeim gjöra. Og ef við viljum fagra veröld skulum við vera alfögur allt í gegn sjálf. Ævi okkar möguleiki til þróunar. Til þess þurfum við að skapa okkur kropp til að ganga í og þar með sleipni til að ferðast á í áskarð. Sleipnir einstaklingsbundið þarfa þing, heims besta dýrmætasta brúkunarross. Valkyrjan jafn gömul mannkyninu og alltaf til þjónustu reiðubúin. En við verðum að byggja hana þessa þjónustu. Við þurfum að vera reiðubúin, börr. Mjötviður mær, mjötuður, ímur hið aldna tré. Askurinn veraldlegur, hann ímur að lokum eftir langan tíma. Alveg nákvæmlega hægt að rekna út hvenær Ragnarök eru. Ekkert sem ekki vitað og útreknalegt. Þeir sem lifa dýft ægis í veröld nærast daglega. Goðin, náttúrlögmálin, náttúran gefa góðan byr þeim sem dýpi ægis lifa. Þundar öfluga flæði heldur okkur uppi og við svífum áfram í Valhöllu. Það tilgangurinn eini, eitt nauðsilegt. Uppljómun eini tilgangur lífsins. Allt hitt sprell. Við erum hér að tala öfl sem við sjáum ekki en skipta öll máli í okkar lífi. Í okkar nauðsynlega jarðlífi til að þróast sem við getum ekki neitað að staðreynd. Listamaður leikur sér hér með Gundestrups kers myndir höfuðskepnurnar. En kannski hefur hann ekki vita það. Sjá Natvarja Indusdals mótin. Þekkingin flýst áfram þótt þeir sem varðveiða skilji ekki. Sannleikurinn þarf ekki nema sjálfan sig því hann deyr aldrei. Hornin á höfði þess sem nýsir þarna niður helgt hljóð fjár föður. Ímir. Þekking sem ætíð lifir með mönnum með því búin að sanna að hún sannleikan. Veldi sín, kerfi og dúllur þurfa ósynir menn að verja með odd og egg og tilkostnaði. En sannleikurinn hefur innbyggða vörn. Sannleikurinn ósigrandi.